Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko kina aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Alright. Na ika22 ni siga ni vula oqo o Okosita. Sa totolo sara tiko na gauna. Oh, donu, donu. Vakavinavinaka tale tiko ni mai cava na vula oqo o Okosita, meda kidavaka yani na dua tale na vula vou. Right. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, qo na nomuni itokani o Mika Qalobula. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Samu Turagatani, na vakavinavinaka levu tale ga vei Punjas. Io. New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au vakavinavinaka vei kemudrau na rua qo na nomudrau qarava tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena noa, na siga ni a. Baleta o osooso tiko vale na veiyakavi qo. Osooso ni cava? Kevaka o sa vakavinavinaka dina vaqori. Io. Reguci tua. Awa, e vei mada, awa, e vei mada o taciqu. E ka mo drau vei kila, e ka mo drau drama. Kila o sigi me drama ta. Drau vei tale tiko se. Sega, baleta au qai mai na yakavi nanoa. Io. Qai mai Dredre Ga Mo Cegu, tarogi Samu, e vei o taciqu. Io. E, tu na ko. O koya sa makawa nona lako. E sa qai makawa, sa qai kidava tiko o koya ni sa qai makawa tacina. I taciqu, na vanua cava na vuravura levu qo o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io, tiko sara mai ra, tiko sara mai ra. Vakabula tu yani vei taciqu o Demesi. Right. Raica qo o koya e kerea tu na nona livi. E dua na livi vinaka tiko vua, se sega tu ni se vakayagataka. Sa mani soli vua e vica na siga qo me gade mada. Right. E tu sara tu mai qo mai na vanua o Tokaimalo. Mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Right. Bula vinaka taciqu Demesi. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni itavi laki qaravi. Dua vaka na vakasuka qele a gole kina o koya. Io. Mataka, mataka, sa na tekivu tale. Lesu tale mai o koya na siga Vakaraubuka ni mataka. Right. Me sa na qai mai tekivu cakacaka tale kina. Na qai kauta mai na memo yaqona. Kiri mai sega. Sega. O taciqu, o taciqu qo o Demesi, o koya e dua na ka e dau vakaiukuukutaki koto kina na lasu. E levu na yalayala e cakava o koya vei au. Io, io. E sega ni yaco. Io. Au vaqo, taciqu. Io. Kevaka e dua na ka mo kauta tani na vanua vuravura qo, masulaka vakalevu vua na Kalou me kauta tani vei iko na lasulasu. Turaga mataqali, dua na kerekere keitou vakamuri tu yani qo na Dredre Ga Mo Cegu, na gang ni Musudovu qo i Navutulevu, Rakiraki, Ra. Keitou kerekere tu ga na ive me keitou qai bau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu nikua. Right. E mosi o Ravato, o Ratu Kini, o Setereki, Waisavu, o Miseraini, right, o Raisuqe, o Solo, o Peceli, o Josa, o Tiki Nailaji, ka vakabibi ga vua na turaga na coach, io, Jola Meratu. Right. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Dina sara. Keitou dau lesu mai na Musudovu, dau kalougata tiko na veiqaravi ena veinanumi tiko ga ena itikotiko i Nakeba, right, o Etuate Navuase. E vakabula tale tu ga ni vei ratou na veiqaravi tiko mai na Higgins mai Lautoka. Qori. Na vakalevu sara na sema tu mai. Ratou dau veiqaravi tu ena veiyakavi taucoko sara. Sega vakadua ni ratou dau calata me ratou dau vakarorogo ena nodratou loma ni lori ena Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Lupi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Basi ni na Nepani, vei Volan na kena draiva na basi na DCS, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na kena pasidia o ni sema tu mai ena bogi ni. E vakatalega kina loma ni van na LM 532 Levi na Sigatale vata kei ira kece na kena pasidia ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina na basi ni Navosai. Io. Basi ni Raiwaqa veiqaravi tiko i Suva, Navosai Suva. Io. Vei Samu na kena draiva, Samu. Kalou ni Viti. Io. JL 118. Right. Bula vinaka na loma ni koronivuli mai na Cokaika. Na Cokaika Village School Compound. Right. Dou bula vinaka, bula vinaka Peter Seni Makita, Tima Leti Marama, mai Lyndhurst Tax Free Zone. Right. Basi nei Bentari. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale tu ga ni Waidracia, na Roko Nem mai Waidracia. Io. Na kavetani ni taxi, right, na LH 1424. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. I Samu. Io. Vakacava ko na cauravou ni, ko e saga tiko me vakawati. Ko iko cauravou mai na koro. Oi, sa tukuni vei koya, sa tukuni vei na cauravou qo, ka mai, rogoca qo, ka. Qo dua tale na cauravou. Sa tukuni vei cauravou qo, ko nona, i rogoca. Io. Oi, ko mo kua ni qai gunugunu yaqona tiko. Io. E? Na ka o cakava, oi, ko ni o gunu yaqona ni bogi. E mate sara na yagomu. Io. Ni siga o moce tu vakadua, o qai lai yara tu sa va na kaloko ni yakavi. Na cava e mate? E mate na yagomu. Oti me yakavi, me yakavi, o rogoca ga vaqo ni tatuku ni tabili. Io. Sa rogo ding ding, o sa yadra sara ga. Io. O sa bulabula tu na yagomu, mate na marau. Veisiga vatu ya? Io, veisiga vatu ya. Rogoca, lako, laki teitei, me rawa ni levu nomu teitei. Mo rawa ni bole kauta mai dua na gone yalewa. Mo rawa ni vakayagataka. Vaqara. Au sa qase, vaqara dua na timu. Sega ni bera roko vasu qaseqase, so na. O iko kua ni leqataki au. O iko leqataki iratou na vo ni gone qori, au sa peki tu. Oti ya, au sa peki tu. Au sa peki tu. A mani lako, lako, lako tu na gauna. Qai ki, ina nodratou vale, dua nodratou vale levu, kila vaka ga na i liu, e? Dua nodratou vale levu. Mai na koro, mai na koro. Mai na koro. E tiko na vale ko dau vanua ni tali be nona nana. Sa qai kina cala na father mataka lailai. Io. Qo veimama na va. Veimama na va mataka lailai me duri me lako mai tu. Io, nona dau talibi vakamataka lalai. Na gole mai tautuba. Lako sara mai valenikuro, sa raica koya e dua na gone yalewa rairai totoka sa dabe tu i valenikuro. Dabe tu se davo tu? Dabe tu. Oi. Sa vakasaqa tiko, sa utura tu na buka. Sa rauta tiko. Keitou cala nona ta. Keitou cala nona ta. Ei! Lewa. O cei na yacamu? O lako mai vei? O cei na yacamu? Ei. Senimi. O lewa mai vei, o gone ni vei? Tukuna sara koya na koro. O cei ko tiko mai ke? O Mau. O Mau cei cauravou? Kemudou. Ia vei o Mau? Rogoca, rogoca, rogoca. Kemudou. O drau friend ga se drau sa veidrotaki mai vadua me drau veiwatini? Qo mataka lailai qo. Io, sa dredre lailai. Keirau sa veidrotaki sara ga me keirau veiwatini. Noqu lewa, o sa qai digidigi donu mada o iko. Sa vinakata na noda, me sa ubia na leqa tiko vei Mau. Na vucesa tiko vei Mau, na vucevucesa, sega na teitei. Io, io. Gunugunu yaqona. Io. Noqu lewa. Io. Sa i vei kina o Mau? O koya sa qai na teitei, o koya sa ruku vakamataka lailai me lako na teitei. Kaya o koya me ra qai cila siga ni tini na dau lesu mai. Noqu lewa. Na vosa cava o koya tukuna vei iko me ra tiko mai kina? Sega. O koya tukuna vei au, o koya va lako ni yaqona levu. O koya va dalo levu. Dalo levu. Nona vuaka, e tiko nona vuaka. Bulumakau. Va bulumakau. Va ose. E vica tiko nona ose. Noqu lewa. O sa qai, rogoca, o iko sa dua na gone yalewa sa qai digidigi donu. Digidigi donu vadu. Raica qori, raica loma ni koro qo se vadiga galu. O ira na vu ni cauravou era se moce. Io. Rogoci Mau, i vei o Mau? O lupequ o Mau sa yali, sa lako na teitei. Io. Vaka e rogoca donu mo nona talitali tiko. Ei! Se vei tiko dua soso iko? O Mau ga davo tu qo. Kidacala gone yalewa, e? Sa raica na nona father ni kidacala gone yalewa, nona reaction. A sega ni bera gone yalewa. I lewa. O, nona ta. Nona ta tale, nona ta vei lewa. Ni sa dau moce tale ga o Mau. Qai rauti koya ga o katakata. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka vei kemuni na sa qai sema tiko mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, na ika22 ni siga ni vula o Okosita. Ni sa bula vinaka. Sa tevu tiko beka na iminikana. Sa vakarau tu na ivakayakavi mai vale, ni sa suka beka yani o tana job. Sa vakarau dou dabe vata vakavuvale me ia na vakayakavi. Dua na ka vinaka ni sa suka yani o ta. Se bera mo da lai gunu yaqona. Sa raica ni sa vakarau tu na iminikana vei iratou na veitinani mai vale. Dabe vata kei iratou mo kana. Dabe sara. Dua na ka levu sa yaco tiko na gauna qo, na iminikana. Sa yali tiko mai na ulu ni iminikana mai vale. O ta ena veiyakavi. Sa qai tu ga lai gunu yaqona, qai tu ga lai gunu yaqona. Se dua mada na yakavi me ratou rai mai na veitinani ni dabe mai o ta va na ulu ni iminikana e cake, ratou dabe yani na gone, dabe toka mai na senikuro mai ra oti na nodratou na gone. Sa qai taucoko na, taucoko na vuvale. Baleta na gauna qo sa dua na ka na levu ni vuvale. Vakayakavi vaqo, e yali tu o ta mai na iminikana. Baleta gone ni leqa ni sa cakacaka tiko ga gone yakavi sa toso mai na qiri. Tavale, sa tiko i vei? Keitou sa start tiko qo, qai volia mai dua na chaser. Koya, koya e leqa. Ia me tukuna sara ga o koya qiri tina, au sa gole mada i vale. Au lai check-taki iratou ga na veitinani. O na qai gole yani. Sa seti o ratou tiko i vale. E, me vaka ga sa ga taro mai o nomudou na, e? Io, io. Mai kele se tiko ga i vei? Qori. Au sa tiko sara ga i Navua. Navua me oca na saumi taxi. Ia vinaka, au na vakabula tu ena Dredre Ga Mo Cegu na liga ni veiqaravi, na tabana ni veivakadodonutaki, na Tabua mai Lautoka. Bula vinaka Vuki, ni bula, ni bula. Rox, o Maya, o Dago, o Tera, o Dels, o Kelly kei Tix. Keitou sa veisureti tu yani. Mai, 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 na soqo ni Correction Day. Right. Ena yabaki oqo ena vakayacori tiko mai Naboro. Keitou na qai vakadeitaka tale yani na kena tiki ni siga. Na Siba, na Siba Bula, na Gunu Pauta, vata kei na Rogo Sere Bula. Ena Correction Day. Right. Ratou na qai tukutuku lesu mai na kena tiki ni siga ena vakayacori kina, na mai vakayacori e Naboro. Right, sa dina. Matatikiti qo na toso. Matatikiti qo me na toso yani ena Correction Day. Veiqarauni qo, veiqarauni. Na vakabula tale tu ga loma ni basi ni Waibau. Veiyakavi taucoko, o ratou dau vakarorogo mai qo na DF 740. Io. Na kena draiva o Solo. Raica ratou biuta sara toka mai na kedratou itabu. Ni ratou dau vakarorogo mai na veiyakavi kece na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tiko yani vei Nimaji Qionimua. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena veiyakavi tu, draiva, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tu mai na kena digitaki tiko na Viti FM kei na Dredre Ga Mo Cegu. Io, vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva ni veiqaravi voli na valenibula levu qo kei Suva. Right, right, right. Na kena dau vakaleleci tiko ira na nasi kei na vuniwai. Io. Ena kena nodra laki drop taki, io, pick taki tale mai. Me ra mai vakabula tale e dua na bula. Uu, iko Samuela, sega ni macala kevaka mo nasi. A? Sega ni macala kevaka mo nasi. O raici iko tiko na nomu action iko. Ko sa vina na vitu ka vina na siko mai. Mataka lailai. E kai. Opa. Au na vakabula tu na yakavi vinaka nikua, na yakavi qo na neitou barbecue, na fly beka ena qai biu malo yani vei kemudou. Keitou biuta tiko yani qori na details, vakarau tiko yani na Tri Tip Sevens tournament, ka na vakayacori tiko mai Saint Louis. Sa loloma sara tu yani vei kemudou o Tua kei Mika. Sega tale ni guilecavi kina dou calata na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Samuela, vinaka vakalevu na dau veivakadei, keitou sema sara tiko qo i Sacramento. Dou bula vinaka. Rairai sa bogi levu tiko beka na vanua mai Amerika. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Na vakabula tale tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, keitou warai ni dau calata. Keitou kerekere me keitou qai bau nanumi tu mai o Nena, Nemani, o John ga qo, o Naivalu, ena Waila Feeder Road mai Nausori. Sa loloma sara tu yani vei kemudou na itaukei ni Dredre Ga Mo Cegu. O Terence vata kei Seth Sledge Ratulala, vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Remesio Ratukana, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. O ratou ga na gone qo mai Vatanikaba, na yasana ko Tailevu na cauravou ni Vatanikaba qo, Remesio. E vakawati Vatoa, Ono-i-Lau vei Mere Kalo, na watiqu, na luvequ o Carolina Dibale Rokomata kei Abaramo Mikaele Rokomata, ratou sema tu mai ena ika6 ni maile mai Tacirua. Ratou sema tu mai, sega mada ratou dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ena loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi nikua. O sa gole tiko ki vale. Sema tiko mai na biau livaliva ni Viti FM 92.2 FM. Au sa vakanuinui vinaka tiko ni qai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, dua tale na siga ni cakacaka, vakanamata tale yani na siga Vakaraubuka ni mataka. Sa mataka ga Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai. Sa vakayacori kina na fainala levu ni Vodafone Super Deans. Ena rara levu na HFC Bank Stadium. Na noqu vatavata ira lago sa donu. Sa donu noqu vatavata ira lago. Ia na fainala rau sota kina qo QVS vata kei Nasinu, au sa na bet-taki Nasinu. O, nomu cala qori. Nomu cala tale ga qori. Baleta niu tiko ga i Kinoya. E yasayasa tale ga, e yasayasa ga, neitou timi ga ni yasayasa ga mai Nasinu. Na history me baleti rau na timi qo. O Nasinu se bera vakadua ni se bau rawata na bilo ni Deans. Qori. Ia ni cavuti na Deans, a tarava sara na koronivuli QVS, RKS. Ni au tukuna tiko vei Samu Nanoa, mai Queen Victoria na gauna qo, ni dau lala tiko na cabinet ko na vanua ko dau dabe kina na Deans. Era tikotiko vakaca na gonevuli mai Matavatucou. Ni dau yali tiko na Deans. Ni dau dabe na Deans mai Matavatucou, e a sa qai taucoko na vuli ena loma ni dua na yabaki. Au na vakanuinui vinaka tu vua na matatimi ni QVS, matataka tiko mai na yasana vakaturaga na Northland, Tailevu. O QVS tale ga champion mai na Eastern Zone, e? Champion. Champion mai na Eastern Zone o QVS. Champion yani ena Southern Zone o na timi ni Nasinu. Qo e dua na sota qo. Ia, au raica toka mada ga na nodrau vakarau ni qito mai na semifinal na macawa sa oti. Au vaqo ena dua na sasaga dredre. Ena sasaga kina o Queen Victoria School. Qo ena qaqa o Nasinu. O! E matataka tiko mai o na QVS na yasana vakaturaga o Northland. Kena ibalebale. E sega ni me dua na yasana o Northland. Ka vou mai, ka vou. Kena ibalebale au sa sega ni Tailevu, e? Sega, au Tailevu. Tailevu tu by blood. Ia, na noqu raica ga na qito vata kei na vanua tale ga au sa mai vakaitikotiko kina, au toka tikiva sara ga na koronivuli qo mai Nasinu. Kinoya, boy. Timi ni yasayasa. Io. Vakanuinui vinaka tu. Io. Nikua i Mike, ena dua na veivakavulici vinaka na caka. Qo, e rau qito tu ga vakaveitacini, o rau na koronivuli qo. Veitacini. Kevaka ko na raici QVS, o QVS a tekivu yani Nasinu. Right. Donu vinaka. Sa dina. Tekivu yani Nasinu. Io. A buci yani ni ka na koronivuli o Queen Victoria School. Right. Ni bera ni qai dewa yani kina voli ko kei Tailevu. Kevaka ko na raica tale ga na roka ni nodrau jersey. Blues. Rau tautauvata ruarua sara tu ga, Blues. Io. Sa dina. QVS Blues, Nasinu Blues. Qo na qito ga vakavuvale. Vuvale. Vakavuvale tiko ga na timi ni Nasinu Secondary. Right. Kei na Queen Victoria School. Au sa tukuna ga. Io. Neitou timi mai na yasayasa, mai Nasinu. Io. Ena qaqa. Ena qaqa. Kua ni vosa rawa mai, kua ni vosa rawa. Au sa nanuma sa vakaveivako mai ke. Io. Neitou timi ga mai vesivesi rau ni. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tu ga na veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ei, na vakabula tu yani vei Epeli Koto Balavu. Vei turaga tau, turaga ni Vuna Tavini, vata kei turaga na tuakana vei noqu yaca. Io. Mika, ratou sema tiko mai Nadawa. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Koya dau connect na nona earphone, na earpiece vei na nona talevoni. Sa qai dau vakarogoca tu na Dredre Ga Mo Cegu. Kaca, kaca bote na Dredre, vinaka vakalevu sara noqu yaca. E sema tu mai na veiyakavi. Au na vakabula sara tu yani na koro o Cuvu mai Nadroga. Cola vina. Cola, cola vina. Au sa vakabula tu ga ni Monte Carlo. Right. Vei Sekmas o Panama. Io. O Monte Carlo. Io. Sekmas, io. Panama sa. Panama sa cavu. O Emos Korolailai, o Seve, o John, o Rox. Io. Vakabibi tiko vei David Ramasi. Kei Small Mike Naqarase. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Kerekere tu ga na sere ka tarava tale ga qori me bau qai bau nanumi tu mai kina o Vilisi, io, o Ako, Oni, kei Mereani, ka vakabibi vei Liku Ratu Dradra, right, e tau ena tikina o Wai, io, ena yasana o Nadroga. E vakatale ga kina na vakabula tiko ni vei ratou na sema tiko mai qo kei Raffle Range, right, Raffle Range mai Lautoka, vei tinai Bruce, o Bruce, o Tai Varasewa, o Virisila, o Aliti, o Maku, sega tale ni guilecavi kina na Vuniwaqa family. Io. Era dau sema tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Right. Na veiyanuyanu vagolea tiko na Tai Sisa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Bruce ena nona assessment ena siga vinaka nikua. E vakabula tale tu ga yani vei kemudou na komiti ni basa ni Natovi, qaravi tiko ena siga nikua na seven side, vakanuinui vinaka tu yani ena kena qaravi tu ena yakavi. O ratou dau sema tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, Master Peter, vata tale kina vei Tina Ino, vakanuinui vinaka tu yani vei tavale Sanele. Ena kena cicivaki tiko na soqo ni Natovi Sevens, tekivutaki nikua. Na qai vakacava. Isa, na gauna ke sa dua na gauna gole tale vaya na koro sa tao i Natovi. Io. Qai bau lai vakadewataka tu na noqu iloloma vei Father Finn. O, na tiko sara ga koya vana basa qo. Vakabula tu yani vei Father Finn, io, sa dede na gauna, dua na turaga bete dau veiqaravi balavu sara, mai na, right, voli ko Tailevu. Na yasayasa vei keitou vana parish mai Nausori. Qori. O Father Finn. Sa vakabula tu yani vei iko ena parish mai Natovi? Parish mai Natovi. Parish mai Natovi. Father Finn, bula vinaka, bula vinaka. O yau na, ko iko sa na kila tiko, ko cei sa vakabula tiko mai qo, io, ko yau na gone mai Waikete. Qo. Every time iko sa lako tiko yani Waikete, right, kitaka na misa, io, vakabula tu yani vei Father Finn. Io, cava tukuna na veivakavuli? Raica koya na, ko na Father gona ko tukuna tiko qo, na koya e dua na siga i na koro. Raica koya na gaunisala ni me da qai vaqo ni teitei. Keda na takosova na mata ni vale ni lotu Katolika, e. Vale ni lotu Katolika, sa da qai qai ni veikau vana iteitei. Qai raica tiko koya na karasi. Mai se dua qo, mai se dua qo, tubu i vei na gaunisala. Ia, na gaunisala ko me lako vale lotu. Io. Rau qai mo rau i vana mata ni vale lotu sara ni lotu Katolika, qai raica koya na gaunisala. Io. Ni tubu veikarasi mai vaqo i sau, veikarasi vaqo i sau. Lako tu mai loma, vaka qo koya. Na ivakavuvuli. Io. Kau sa raica sa levu na duidui i ke. Na tamata kece sa lako tiko i veikau, sa tiko i ligana na isele. Io. Sa sega ni dua e bau cuva sobu me taura me wereca na gaunisala ki na vale ni Kalou. Sa u sa raica i ke sa levu na duidui i ke. Oi, category. Ia, da raica ni cavuta ko na vosa, e rogorogo lasa, e. Io. Ia, na vitu ra vakasama vinaka, raica tamata, qai tiko ga vei iko, qai cake, qai sobu vei iko. Io. Tiko ga i ligana na isele. Io. Bau dua mada ga e taviraka vaqo na me wereca na cau i gaunisala vale lotu, se. Io, io. Tamata qai cake qai sobu. Tubu tiko ga na gaunisala vale lotu. Sa qai mo fata, sa qai mai tukuna. Io. Io, na ivakavuvuli. Io, io. Kau sa raica sa levu na duidui i ke ni ko. Bula vinaka Father Finn. Dau vosa vakaibalebale tu o koya. Ni dua na gauna, dua na gauna rau gade vata dua na cauravou, koya lai caka misa sara dua na koro mai Vorovoro. O cauravou ya e veiwekani ena koro ya o Vorovoro. Rau sobu ga vaqo. Me dau veivuke tu na kauta na begi ni Father. Na sobu ga vaqo, biu ga koya na begi ni Father vale lotu, sa ra tu kaci mai so na weka i. Ko na gone? Io. Pai, tavale mai. Qai koya lai gunu yaqona tu. Lako Father lai caka misa, oti na misa sa qai gole yani o koya me lai gunu yaqona na hall me lai caka na sevusevu. Ratou sa gole, na raica. E Feremo. Oi, ko sa sega ni lako mai na inaki. Ko ga na gone ko rau qai vata yani. Ko ga rau qai vata yani. Ni dodonu me qai yani me rau lai caka misa. Caka misa. Oti na misa, ni caka na sevusevu. Io. Sa kaci mai o ratou na gone, tu kaci. Tale mai. Mai. Biu na begi qori ni Father. Tu toka gunu yaqona, suka na misa, ratou sa qai lai caka na sevusevu. Gole yani. E Feremo. O iko sa sega ni lako mai na inaki. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena iwase ni gauna oqo ka veitokoni tiko kina o Punjas, right, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Yakavi tiko ni Siga Lotulevu nikua, au vakanuinui vinaka mada kei na timi ni under 16 ni Suva Grammar. Io. Ratou sa tekivu keba. Junior. Io, ratou sa tekivu keba na yakavi nikua. Ena vakavakarau yani kei na final levu ena Siga Vakarauwai, eratou na final vata kei na koronivuli ma toka ga mai na bati ni uciwai levu na Rewa River. Oi. Lelean Memorial School, under 16. Rau sa na final taka na under 16 ena Vodafone Super Deans ena Siga Vakarauwai sara ga qo. Sa dina. Sa dina. Ju, first line up. Se bera tiko ni koya reserve mai koya. Oi. Vakanuinui vinaka tiko ni vei ratou, ratou a samuraki QVS. Oi, oi, oi. Na macawa sa oti. Na macawa sa oti. Io. Macawa oqo ratou sa na final taka na under 16. Right. Suva Grammar vata kei Lelean Memorial School. Na blood ga, na blood ga sa tailevu. Na blood ga. Na yago sa vesivesi ki na road. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu e sega ni dau veivakadredrei wale ga. Dina, dina, e dau veivakasalataki tale ga na so na ka e yaco tu, e wavoliti keda. Me rawa ni da na vuli kina. Au na via tukuna oqo. Io. E ratou le vica na gone ni Viti, ratou davo tiko oqo ena dua na valenibula mai Perth, mai Australia, ena ICU. Koya ratou coqa? Io, koya ratou coqa. Right, right, right. Mai leqa kina e dua na gone ni Viti. Dua na gone ni Viti, tukuni ni o koya sara na gone ni Viti qo, koya draivataka na lori, na gauna ratou mateni tu kina. Isa. Qai coqa na lori, coqa dua na vunikau. E tukuni ni coqa ga vaqo na vunikau, ni mate sara ga ko na gone ko draiva tiko. Sa dina. O ratou na kena vo ni gone ni Viti, ko ratou passenger tiko, o ratou sa curu bibi tiko ena gauna qo ena valenibula mai Perth, ena ward na ICU. Da sa rogoca ga na ICU, e sa vakarerevaki sara. Dua ga vei rua. Ratou sa in serious condition. Tukuni ni ratou a vakayagataka beka na yaqona ni vavalagi. Right. Ratou qai mani vodo na lori, ova tu na mateni, da kila vakavinaka tu na mateni. Yaqona ni vavalagi, e rau sega ni veiwekani vata kei na nomu tara na iuli ni draivataka dua na lori. Ra yaco ga kina na vakacala ka. Ratou qai mani ova tu na mateni, ratou vodo na lori, qai mani laki coqa na lori ya. Qai coqa tu ni cici tu mai valagi. Boy, na qai da kila ga na motorway mai valagi. Io. Ko va na lane yani vaqo, va na lane mai. Qori. Qai sega ni rawa ni vakamalua me, vakamalua me lele mai na 100. Io. Ni sa ciciva na motorway. A sa tamani coqa sara. Ia. Double. Sa yaco na coqa. Io. E tukuni ni gauna ga e coqa kina vaqo na lori ya, e mate sara ga ko na gone ko draiva tiko. O ratou coqa dua na vunikau. Ko na gone ko draiva tiko, tukuni ni ova sara tu na tamani mateni levu. Sa mai leqa na nona vuvale, sa leqa na cakacaka. Isa. Au na ka au via kaya tiko na ka vinaka nikua. Ni o vakarau cakava e dua na vakatulewa, ena dua na ka o vakarau cakava, o iko ga vakai iko mo tarogi iko. Right. E vinaka beka qo vei au? Kevaka na yaco na leqa, na cava sose na leqa? Raica qo sa lai leqa qo, sa wale ga ni leqa na gone ya. Io. Sa mai leqa na nona vuvale. Na vuvale, o ratou na gone, o ratou na gone, ratou se ka lalai, sa yali o tamadratou. Dina sara. Ni ko vakarau cakava tiko e dua na digidigi. Sega wale ga vei ira na tiko mai valagi, vei keda tale ga e Viti. Right. Na gunuva na yaqona ni vavalagi, qai o draiva. Ni vakarau cakava e dua na vakatulewa, o iko ga vakai iko mo tarogi iko. E vinaka beka qo vei au? Dina sara. Na cava na kena itinitini kevaka na mani yaco e dua na leqa? Right. Kevaka iko na sega ni dau tarogi iko, ena dua na vanua vakarerevaki sara o na tini kina. Ia sa veivakasalataki tiko ga vei keda na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Right. Ni bera ni da vakatulewa, tarogi iko vakai iko. E vinaka qo vei au se sega? Nomu sa valori qo, sa bau gunu mada qo draiva. Au sega ni dau gunu, Mikaele, au sega ni dau gunu na yaqona ni vavalagi. Au ni sa gauna ga au sa tarai au kina na yaqona ni vavalagi. Io. Na ki, au ni dau kele ga i vale, na ki au solia vei neitou na. Oi. Baleta kevaka au kila, kevaka au na via toso dua na vanua, koya na tarogi au, o lako i vei? Au, baleta ni kava dau bula, na kava dau bula. Au ni sa dau mateni vua na yaqona ni Viti, au dau vaqo ni tiko qo noqu boy, e? Io. Na lako mai qo sui. Au ni tiko qo noqu boy, au dau qiri tiko, vaka na macawa sa oti. Oti na keimami a sara qito ni semifinal ni mai vana stadium. Io, io. Keitou qai caqiti ga vaqo na polo, 10 na kaloko na mataka lailai. Io. Se tu donu so tu ga na matanisiga, sa keitou rubica mai rara. Oi! Kuita, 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 oti. Oti na, oti, sa oti na qito kece, me baci na mataka. Oti na qito ni semifinal o ratou na boys. Na Suva Grammar, au sa tukuna vei ira na parents. Da toso. A vaqo o ratou i vei? Korovuli. Au sa qai tubu tu mai na vokete qo. Curu mai matamata levu, tubu mai tarovi tekisi tu. Oi. Vokete qo na qo na sigalevu. Turaga, na vate mo na sigalevu tu. Sa qai keitou gole lai gunu yaqona vakaoti mai Korovuli mai Suva Grammar. Au qai rauta na veimama na 4 na yakavi. Oti sa na semifinal, oti ni semifinal. Io. Matadaru sa va sara tu ga qo. Draiva. Au sa kila, kevaka au na draiva qo, au sa na vakacalai au tiko vakalawa. Niu mateni tiko vua na yaqona. Au qai draiva. Au sa mani taura ga noqu talevoni, au sa qiri vei na boy. Son, o tiko i vei? Ta, au sa ra qito tiko ga qo i vale. Au kerekere, kauta mai dua na taxi. Io. Gole mai Korovuli Suva Grammar, mai draivataka yani na lori. O tamamu sa mateni levu sara. Au sa tukuna, e, son, au kerekere na kena gauna totolo duadua rawata. Siga i va tiko na kaloko. ya. Io, sa kena gauna totolo duadua. Io. Kau tiko i tuba, tarava dua na tekisi, vakatotolo sara mai Suva Grammar. Io. O tamamu e dua na tamani matini levu ni yaqona sa tarai koya tiko. Kila, turaga taumada, e so na veiwekani. E so vei keda e dau mateni vaqo na yaqona e Somila, e Somila. E Nini. Io, io. E Nini. Io. Na, kila na, era na kila, era na dau dreva tiko na mateni ni yaqona. Io. E dua na ka qo na mateni ni yaqona sa ka vakarerevaki sara. Io. O koya e dua tani. O koya e qai ni, e lock na taka na nomu nadi. Me dua na lawa, me lawa ni vakilori gaunisala. Ni sa mateni vana yaqona mo bukutaki. Mo, ni tabu no mateni vana yaqona mo. Sega, e la, sa lako tiko na yaqona, bukutaki. Io, me vakabukutaki. O koya na ka ga e sega ni rawa ni, e sega, na breathalyzer test, e? Io. Ko na misini ya, e sega ni rawa ni toboka na kaukauwa ni levu ni yaqona tiko. Me dua tale na test, dua tale. Io, o iko ga vaka iko. Io, io. Ni o dau draiva tiko, kevaka sa mateni ni yaqona. O sa kila ni qai kila qai dau lock, lock na yava, lock na liga qai da me sa da draiva. Butuka vata tu ena sivici na ka kina. Au sa macawa sa oti, sa qiri sara vei na boy. Son, io, kevaka o nanumi tamamu. Io. Vakatotolo mai, me dravetaka yani na lori. O tamamu sa sega ni rawa sara ni qai raica rawa tale dua na gaunisala. Sa na raica na gaunisala, na lane ko e dua, sa na rua vua. Au vakasamataka mai ke, sa mai kana na cauravou ni Lau qo, ko Nukutovata. Sa mai kana sa tu ga qo qai kana kari. Sa mateni tu, mateni sivi tu mai. Qai kana kari, qai kana mada tu ga kina sa qai rokete ko sa gaga. Ko nona kana oti sara ga, watina vakaraici koya tani vaqo. Kana oti sara ga, tekivu me sa kana yaqona, me vaka me sa ninini. Ninini vaqo sa kama tu, "Wele! O tani mate." Qai via tagi, sa via tagi, sa tu bula. "Wele, o tani mate," se ni bero koya, sega, mateni. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotu levu nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Wele! O tani mate! Sega, o mateni. Ai, ai. Ko gona ka dau tukuna tiko na gunu yaqona. Ni dau lai vakavouca tale tiko so tale na kaukauwa. Ni sa gunu yaqona tiko so tale na kaukauwa mo na maroroya tiko. Kani cava? Baleta ko ga. Me na rawa ni na lai caka tale kina na after match function. Kakua ni o sa gunugunu yaqona, o sa mateni, o sa yaco ni vale. Sa rauta ga me ra sa, sa rauta ga me ra dolava tale tiko na katuba ira na marama me ra qai tuba na bogi. Baleta na ni sa rai tu mada ga mo tinomudou. Dou. Qo se na rawa tale e dua na ka ni na oti na kana qo. Sa na nanuma tale o watina. E cava na watina qo, tauvimate. E cava ka tukuna na watina? E cava, mateni. Sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Vakaraubuka ni mataka. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani qo. E au Mika Qalobula. Ni sa moce mada. Moce.